Ацы аз Хуссар Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц нӕ нацийы геноциды сӕдӕйӕм аз. 1902 азы Гуырдзыстоны меньшевиктӕ ӕрхъула кодтой Ирыстоны зӕххыл ӕмӕ йыл судзгӕ цалхау атылдысты. Уӕды рӕстӕгӕй бирӕ документтӕ нӕ баззад, фӕлӕ дзы чи баззад, уыдонмӕ гӕсгӕ гуырдзиаг лӕгхортӕ амардтой 15 мин адӕймагӕй фылдӕр. Фӕндӕгтыл хӕстӕй лидзгӕйӕ уазал ӕмӕ хормагӕй чи амард, уыдон нӕ нымайгӕйӕ. Ацы ӕппӕт адӕмӕн сӕ иу ӕртыккӕгӕм хай сабитӕ. Иудзырдӕй ныццагътой нӕ адӕмы нымӕцӕй 25%. Ирыстоны зӕххыл туджы зӕйтӕ рауагътой. Рагӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстон нӕ адӕмӕн цы стыр фыдӕбӕттӕ ӕмӕ дудгӕбӕттӕ бавзарын кодта, уыдонӕн иуыл радзурӕн кӕцӕй ис. Нӕ сыхаг республикӕйы къухдариуӕгад ивы, фӕлӕ нӕ ивы ирон адӕмы рдӕм сӕ политикӕ. Абон дыууын аст азы хӕст кӕны Хуссар Ирыстоны историйы иуыл уӕззаудӕр ӕмӕ иуыл тугӕйдзагдӕр трагедитӕй сӕ иуыл. Дыууын аст азы размӕ дыууынӕм майы 1992 азы гуырдзиаг лӕгхортӕ бабадтысты Зары фӕндагыл цӕуӕг хӕдтулгӕйыл чи цыд, уыцы лигъдӕтты размӕ ӕмӕ сӕ ныццагътой. Уыцы уалдзыгон бон уыд сӕрдыгон бонау ирд ӕмӕ хъарм. Лигъдӕттӕ цыппар хӕдтулгӕйыл цыдысты сӕ удтӕ ирвӕзын кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ. Уыд боны 11 сахат ӕмӕ 30 минуты. Зары фӕндагыл куы ахӕрд кодтой, уӕд сыл акодта сау бон. Хъӕдӕй сӕ райдыдтой хсын гуырдзиаг лӕгсырдтӕ. Хӕдтулгӕйӕ сӕдӕгай нӕмгуыты хуынчъытӕй зӕхмӕ лӕсӕнтӕй калд туг. Уый фӕстӕ сӕм ӕрбалыгъдысты ӕмӕ гуырдзиагау хъӕр кодтой, зӕгъгӕ, цӕфты дӕр удгасӕй ныууадзын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ алыгъдысты, куы федтой, ӕндӕр хӕдтулгӕтӕ ӕрбаввахс кӕнынц, уӕд. Ӕмбисонд афтӕ у, хӕст-хӕстулӕг мардӕрдзы зӕгъгӕ фидауы, фӕлӕ абон дӕр рӕстуд адӕймагмӕ нӕ хъары, цы фыддӕр ӕмӕ цы фыдбойнаг гуырд хъуамӕ уай, цӕмӕй ӕнаххос, йӕ уд чи ирвӕзын кӕны, ӕнӕхъыг адӕймӕгты ныццагъдай. Уыцы азтӕ уыдысты иуыл уӕззаудӕртӕй. Гуырдзыстон ӕрхъула кодта нӕ республикӕйыл ӕмӕ фӕйнӕрдыгӕй лӕбурдтой ирон адӕммӕ, сыгътой хӕдзӕрттӕ, пырх кодтой уӕлмӕрдтӕ. Зары фӕндаг махӕн уыд зӕрдӕйы тагау, уӕд иунӕг фадат судзгӕ Цхинвалӕй Цӕгат Ирыстонмӕ удтӕ исынӕн. Ацы мӕгуыр лигъдӕттӕ дӕр дзы спайда кодтой. Уыдысты зӕронд адӕм, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сабитӕ. Удгасӕй дзы чи аирвӕзт, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ сын гуырдзиӕгтӕ рыхгӕдтой сӕ фӕндаг ӕмӕ сӕ ӕнӕфарстӕй, ӕнӕдомӕнтӕй райдыдтой хсын. Уыцы бон фӕмард 36 адӕймаджы, уыдоны хсӕн сабитӕ дӕр. 11-аздзыд лӕппуйы мӕрдон буар ссардтой фӕндзай метр дарддӕр хӕдтулгӕйӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ лидзгӕ йӕ фӕсонтӕ кӕй фехстой. Мӕ уырдӕм хъомосыдӕй сорди сӕфгӕ дӕр иумӕ фӕкодтой. Мӕ фӕсайсӕди уӕдӕй дӕлӕ охизын кодтон, мӕ мын доброшу здом тохдом ошӕун, кӕнудтом машинодом мӕ ноирвӕси. Мӕ еде кӕсын йӕ фӕстокушка подъезде. Мӕ зофтӕ фӕстохотӕй смоуын, пису фӕстохотӕн знӕ, фӕлмӕзӕгъын фӕстохот. Фӕлмӕзӕгъын офтӕкӕс. Фӕстогмӕ математика тынг бауарзта. Нӕ ед ӕхсотӕй ротун, зӕгъӕн, ма кӕрсӕн ӕрбухасмӕ Мадом шосума стезаhan nemoin bosun zaha shabach ед пятый класс уже фӕкодтам. Я федиуӕ лепутадом офта хойдом я бенот макошоатом шоджини нишамай торсти тынг мӕнӕ гурши автобус офта рошайшедис далия едай Тбилисӕй гурӕвдинӕзун урдыгедом фӕзмӕдтой кодтой мадом дур систун мадом цӕлдур фехстун Эрзам пису офтӕгӕнӕн куыд ис зӕгъӕн уый гӕнӕн нӕй нӕ мӕ фӕндыдис уӕддӕр мӕ сывӕллон иууылдӕр сӕ хъӕстӕ схъомыл кӕнӕм уыдон сӕ афтӕ хъомыл кӕнынц мӕ мах дӕр афтӕ кӕнӕм уый мӕ нӕ фӕндыдис мӕхӕ хъомылгӕнӕг уыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕн иуыл ӕви амыдтам скъолайы дӕр мӕ алыран дӕр. Ирыстоны дӕр мӕ кӕмфӕнды дӕр, алкӕсымодӕн дӕр мӕ фӕнды мокӕй зӕрдӕ фӕрисса, ӕз никуы никӕй ралхъыстон ӕппындӕр. Алчидӕр йӕ хъӕбулты кӕронмӕ дзӕбӕхӕй схъомыл кӕнӕд, доргъуӕрӕгӕй йе фӕсӕрӕд алкӕй хъӕбул дӕр. Бирӕ ис дзурӕн нӕ ӕгъатыр ӕмӕ нӕ уд сыхӕгты фыдмитыл. Нӕй ныппарӕн ӕмӕ ныххатыр кӕнӕн ахӕм дудгӕбӕттӕн. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ рох кӕнӕм, Зары трагедийы чи фӕмард, уыцы цардмондаг адӕмы нӕмттӕ. Ацы трагедийы дыккаг бон Цӕгат Ирыстон-Аланийы Уӕлдӕр Советы уӕлвӕткон сесси бахатыд баиугонд адӕмты организацийы генералон секретармӕ, цӕмӕй баурӕд ӕрцӕуа ирон адӕмы геноцид, цӕмӕй Гуырдзыстон бӕрндзинад райса йӕхимӕ йӕ фыдракӕндты тыххӕй ӕмӕ ма алцӕгъдой ирон адӕм. Ӕнӕхъӕн дунейы рӕстаг адӕм сызмӕлыдысты, никӕй уырныдта, ӕмӕ мадӕй гуырд адӕймаг ахӕм хъуыддаг сараздзӕн, ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны къухдариуӕгад йӕхи иуварс айста. Абон дӕр фыдракӕнджытӕ дзуапп нӕ радтой сӕ сырдон митӕн. Махӕй иуылдӕр тынг хорз зонӕм, уыцы адӕм сӕхи зондӕй кӕй нӕ архайдтой. Гуырдзыстоны ныры къухдариуӕгад дӕр ӕмӕ уӕды къухдариуӕгад дӕр тынг хорз зонынц, чи уыдысты уыцы адӕм ӕмӕ цӕй тыххӕй сарӕзтой ахӕм ӕбуалгъ цау. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уголовон хъуыддаг абон дӕр ӕхгӕд нӕма у. Уыцы тугӕйдзаг бон никуы ферох уыдзӕн ирон адӕмӕй. Куыстой горӕты уӕд мӕ фыд ома нӕ сӕмӕй бахъахъхъӕна, уый тыххӕй нӕ аластой Гуфтамӕ, уӕд мах вообще гыццылтӕ уыдыстӕм. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрыл иу аз мӕ мӕйтӕ ссыдис, мӕхиуыл авд аз ссыдис, мӕ хо мӕнӕй гыццыл хистӕр аст аз тауыл мӕ ома сӕмӕй гыццыл фыдбылызӕй дарддӕр ӕм тыххӕй нӕ Гуфтамӕ кодтой мӕ мады хотӕн. Мӕ уым уыдыстӕм, уым ӕрвыстам нӕ рӕстӕг, йӕхӕдӕг та горӕты уыдис мӕ. Ӕвӕццӕгӕн уыцы моменты ӕрфӕндыдис, цӕмӕй нал бӕрӕг кодтаид мӕ йемӕ райста цыдӕр продукттӕ кӕй фӕхонынц, маслотӕ, цыдӕртӕ, кӕрчытӕ. Мӕ афтӕмӕй йӕ фӕндаг уфтӕм акодта. Мӕсты, в общем, уыцы ӕвзӕр хабар ӕрцыдис махӕй, конечно, нӕ зыдтам мӕ нӕм ӕрбахатыдис, ну, кӕйдӕр нӕм ӕрбарвыстой мӕ афтӕ нӕ загътой, что нал и адӕймаг, фӕлӕ, дам, йӕ къӕхтӕм мын фехстой мӕ, дам, в общем, росӕн хъӕуы афтӕ. Уыцы бон Хуыцау дыккаг цард кӕмӕн радта, уыдоны хсӕн уыд Диакъонты Шура дӕр. Йӕ цардӕмбал Остъаты Георги дӕр йемӕ уыд, фӕлӕ уый, хъыгагӕн, фӕмард. Бакастӕй къӕс-къӕс кодта грузовой машинӕмӕ брезент ӕхгӕд. Нӕ фӕстӕ байзагион годӕм. Дӕ къӕхтӕ хофтӕ не сӕвӕрдтой. Хофтӕ сӕ не рзивдзынӕ ма никуыдӕм окӕсча. Кӕд дӕ бӕрзӕй кӕйонг хӕссой, онг окостой содӕн йеддӕмӕ сӕ нӕ уыдтой. Нӕ джеведи змӕлӕн охам ежогод одамӕ. Уалынмӕ ссыдыстӕм ма повороты фездӕхтыстӕм, иннӕ повороты разылдыстӕм ма уӕлӕмӕ комодорттыккон мадӕнмӕ, уалынмӕ нӕ сӕрмӕ аурги нызгъӕлстой. Иугӕр хъӕр куы росыди, уӕд мӕм вӕдчикӕ фӕлӕбурдтон. Ма же бынот нӕ уыди, кӕм ма ртъыстой, уый дӕр, фӕлӕ мӕ йӕ къӕхты бын нытъыстон, ныппӕрстон мӕ уырдӕм. Мӕ уырдӕм куы ныппӕрстон, уӕд йӕхӕдӕг уый уӕд ма амарди. Мӕ мауал ныххауди афтӕ. Ермостей ноджыдӕр иу лолытӕ икко хуынди, ӕви дӕр ма омохуала ныххауди, стӕй цъойнаг уыдис, гуфтайаг уыди, базархӕг фӕтӕнтӕ лӕппу. Костан муфтамӕ хӕрдмӕ Костанмӕ фӕтӕн. Ӕви то хофтӕ мохырдӕм нӕ рохауди, фӕлӕ розырдӕм охаудимӕ. Хом фӕсте йогъта йосы гом уыди. Зрифтӕ дӕр ныллӕппӕрстой ӕфтыгъӕлдӕ машинӕмӕ. Уый ма йӕ быны ныккодта, уый ӕз нӕ базыдтон, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зонд фесӕфтон, мӕ ницы нӕ зыдтон. Мӕ мӕ куыд ныппӕрстон, сӕ дӕр нӕ базыдтон. Уый фӕстӕ хъуыды кодтон, уыдзӕн Молвосчуды иуылдӕр амардысты, куыд баззадтӕн. Ӕз ӕз ахизон, мӕ калт ахизон, мӕ къӕхтӕ сыл куыд алагӕрдон, ӕппӕты сӕрӕй уыдтӕн сӕ ми бакӕнон. Хъуыды кодтон ма мыл сах-сах ссыди кӕмдӕр джидоссау, ӕвӕццӕгӕн, итоданы туг уыди. Куы ргӕпп кодтон, адорокас-бокас кодтон, мӕ машинӕмӕ бакастӕн, мӕ зынӕй туг куыд Херын фӕндагыл ӕфсауын ализын. Фӕлизын уже ма. Уыцы дыууӕ машинӕ ӕмӕ чидӕр машинӕйы хуылфы сӕфӕй уыди, мӕ ма удӕгас уыдис ӕви цъустӕ нӕ уӕлӕнгай сӕф уыди. Ӕмӕ мӕм йӕ къух афтӕ фӕкодта, мӕ уый куы ауыдтон, уӕд тарст адӕймагмӕ фӕстӕмӕ фӕзылдтӕн мӕ нӕхи машинӕмӕ слыгътӕн мӕ уырдыг. Хӕма тохтӕн, мӕ куыд тохтӕн, тулгӕ кодтон, саугӕ кодтон, нӕ йӕ зонын. Мӕ афтӕ хъӕд-хъӕдбынты фӕсыдтӕн мӕстӕй, догъла сугъдун кӕми, памятник чъикуй. Хӕм гыццыл уӕлдӕр, хӕм фӕндагмӕ бахаудта. Моргы тому иуырдӕм фӕлдӕхтой, иннӕрдӕм фӕлдӕхтон. Мӕн нӕ ардта, мӕ иу гегай дӕр нӕ базыдтой, уӕд ӕз фӕстӕ куыд базыдтой. Ссардтой ӕй дӕр уымӕди. Сӕ та ныккалдӕстӕ туг ахуырстмӕ, ӕмӕ къуртмӕ пластӕр мӕлыдис. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Зары трагедийы фӕстӕ Гуырдзыстон бирӕ туг ныккалдта нӕ райгуырӕн зӕххыл. Стыр хъыгагӕн, Гуырдзыстон абон дӕр йӕхи зылынджыныл нӕ нымайы. Гуырдзыстоны къухдариуӕгад иу къахдзӕф дӕр нӕ сарӕзта, цӕмӕй ацы фыдракӕнд раргом ӕрцӕуа, цӕмӕй фыдгӕнджытӕ закъонмӕ гӕсгӕ дзуапп радтой. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ тынг хорз зонынц, уыдон кӕй уыдысты сӕ сӕрмагонд службӕты кусджытӕ. Мӕн ацы кадртӕ нӕ эфиры никуыма уыдысты. Кадртӕ истой гуырдзиӕгтӕ сӕхӕдӕг 1990 дыккӕгӕм азы Чъехы хъӕуы. Истой сӕ фыдракӕндтӕ, куыд басыгътой ирон хъӕутӕ, цӕмӕй сӕ равдисой сӕ уӕлдӕрлӕууӕг къухдариуӕгадӕн ӕмӕ раппӕлой, цы диссаджы хорз митӕ бакодтой. Ис зӕгъӕн, ӕмӕ Зары лигъдӕтты дӕр кӕй ныццагътой мӕнӕ ацы адӕм. Адӕм дӕр сӕ зын схонӕн у, сырдтӕ. Ӕниу сырддӕр ахӕм хъуыддаг зынтӕй бакӕндзӕн. Махӕй никӕмӕн ис бар, цӕмӕй ферох кӕнӕм ахӕм фыдракӕндтӕ. Махӕй никӕмӕн ис бар ӕмӕ фыдгӕнджытӕн ныххатыр кӕнӕм, нӕ адӕмы нын кӕй цагътой, уыцы хъуыддӕгтӕ. Ацы трагеди цы бынаты рцыд, уым арӕзт ӕрцыд мысӕн мемориал. Ирыстоны адӕм ӕрвылаз дӕр дыууынӕм майы ссӕуынц ардӕм ӕмӕ мысынц ӕнаххос фӕмардуӕвӕг лигъдӕтты. Ӕмӕ афтӕ уыдзӕн, цалынмӕ Ирыстон уа ӕмӕ уа ирон адӕймаг.